Boigo omwanche omorigererie goetera ase enamba eyio ere ase escreen iga buna okonyara koba kogotiga ebirengererio biago naboigo kogenda gochia bosio na koenya goika ase ekaunti ya Kisii. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Omosike Paul Simba aratie omogaso bw'etuko ria rero ase enyomba ya ATC ganya koba gakobwatoka chibasari gochia ase aborokigwa ane bono baria be chisukuru chie chisecondary naboigo chi TVET buna enchera eyemo yokobakonya banyare koba bakogendereria amo namasomo abo. Gagokwana ekero ekio, aratini ganyare koba gakwaneke buna eserikari yaye nigo ebwate omoeroberi emiya y'okwaneke buna aborokigwa baria bakorua chinga chitari konyara konyara koba baria bakonyora amasomo, naboigo banyare koba bakoegendereria gochia ase amatuko abosio. Abana ngocha bare korwa esukuru, abalimu they have done their bit, I want to make a request, ndaete amasabo, abana ekibachire manya omwana obo nabere ande. Abangwana be chipikipiki naombera nabarabwo bonsi, we have promised each other. Amang'ana aria bakwenda baboria abana b'esukuru, baenda bagakora abakungu. Ntwateba amang'ana aria akorire ki? Aerire. Especially abana abaiseke, abaibori ntaete basabe gaki okoancha kwaino, to make sure abana bachire esukuru, Nabarabwo kaa naintwe tore nebisaku binde bibwate abakungu basomete bakorwanera noborai bw'ense. Bono rikosa chibesa twabaire twakorire egasi yaito. Naye make sure omwana okorire ki? Ochire esukuru. Onye omwana tomaeti ng'a omwana oyo nomwana bw'omoboraka, nabwate abaibori baye, tiga twae first priority. Aye toretere onye omoibori onye omoibisi ogotebi, onye tokonyora omoibisi.